Right, from Brandon ku my presentations athu a Daniel panopa tili mu Daniel chapter 10 tadusa Daniel chapter 1 2 3 4 5 6 7 8 mpaka 9 panopa tili mu Daniel chapter 10 ndipo tikuthokoza kuti mwakhala nafe nthawi sei tifuna ti pange ndithu study imene kuti no Mulungu afuna tulire chamdine brother Daniel ndi brother Dave amenatolenga Bible. Alright, so tumafuna tiambe ndi Daniel chapter 1. Daniel chapter 10 verse 1 tukumvapo mawu amene akuti simalizira ifana no Daniel naye ndithu munthu apemphera. Okay, so Daniel 10 chuchitika nchani? Okay, pana izi ndizina zimene Mulungu anamuuza Daniel mu chapter 8. Tikamona verse omwe chapter 8. Daniel anakumuka ndipo sanazimvesese yayi. Okay, so zindizina sizimarani samaziva koma mu Daniel chapter 9 tinaona nato ngelo Gabriel anamuuza kuti ndabwera ine kuti nzakupasewe chani chidziwiso, right? Ndipo ndo wokondedwa kumwamba, right? So tikubwera no Daniel chapter 10 pamene pakubwera ndithu masomphenya mu nthawi imeneyi akulamula no ndi ndani ndi Cyrus. Okay, so Daniel ndithu mu Daniel chapter 9 ana pasa chiziwiso cha ulosi wa masabata 70 umene ukati wayamba ndipo akhazikisira okhala ngati chizindikiro kuti ulosi wonse wa masiku 300 utani uchitika. So izi tinaziona last time makufuna ngopereka ka feedback. Okay, so tukambapo Daniel chapter 10 verse 1 mpaka na 3 kuti chani chaka chachitatu cha Koresi mfumu ya Persia chinavumbulutsidwa chinthu kwa Danieli amene anamutcha Belisazara, ndipo chinthucho nchoona ndicho nkhondo yayikulu, ndipo anazindikira chinthucho nadziwa masomphenyawo. Verse 2 masiku aja ine Danieli ndinali kulira masabata atatu amphumphu. So Daniel anali kusala masabata ngati atatu. So ati chinthu chimene sanachivese anatani panthawi anatani atachivesesa, right? So tikamaona kuti apa panthawi anakumvesesa for Daniel chapter 9 ngelo Gabriel anabwera kumpasa chani chidziwiso, right? So atavesesa anayamba kusala masabata angati 3 weeks. Okay, tabirizani verse 3 chakudya chofunika osachidya ine, nyama kapena vinyo zosapita pakapanga, osadzola ine konse kapena mpaka anakwanisidwa masabata atatu amphumphu. Alright, so pa verse 3 pa mafuna kuti ngo verse 7. So apa kutono masabata atatu sanadye chani sanadye nyama, sanamwa soja vinyo, koma sanazonso chani mafuta kwa masabata ngati atatu. Zimene zikuze futono masabata atatu asanafika matani amachita nazo zinthu zonsezo, right? Nyama vinyo ndi mwina anthu anatha kukhala tuno okay ndezi kukhala bwana tikapita pa Daniel chapter 1 chimene chichitika pa Daniel chapter 1 china tuno Daniel ndi wachinyamata atengedwa ku dziko la chilendo, right? Akwasida zakudya zokuti mene Daniel wazionera aona ati zitani zimudesa ndikhupa tono zenembe mzede sizingapeke thazi mwanjira ina iliyonse ndaona hayi ife munthu lero tizidya zilolani zomera koma sabata kwa masiku angati 10 ndipo masiku 10 mutuone, right? Ndezi zinachitika ndiyo masiku 10 adusa aliyo kakona kuti pamene zililimu zani zili bwino, right? Anajo sayadi zakudya komano zimene zinachitika kwa 3 years ali ku college zaka zitatu zinakhala choncho ndithu, right? Koma panatha zaka zitatu zidana nacho kwamenje mwaka kugirano ntchito uno. So apapa ndi kumapeto kwa moyo kwa ndani wa Daniel apa patakalamba ali kumapeto moyo yake komano mu nthawi imene amachita nazo zinthu zifati mu nthawi yawoyi tikaonenga Leviticus chapter 11 ndi Deuteronomy 14 zimene zinali zolowedwa kwa Ayuda kuti adye zinali nyama zimene timati zoyeresedwe, right? So tanatno masabata atatu wa Daniel amachita nazo zakudya mene Mulungu anapereka kwa nthawi imeneyo, right? Ndiye pa nthawi imene anasankha kuti asatani asadye nyama 1 asamwenso vinyo mwasasa zoze ndijani ndi mafuta anala kusala, right? So antena mazifusa mwina amona ngati kusala ndi chinthu cha chipangane yani chakale. So mafuna tuwerenge pa Matthew yeah komanso pa Daniel chapter 10 verse 3 mayenga mavision osiyana-siyana. The NIV of course I ate no choice food, no
meat or wine touching my lips, and I used no lotions at all until 3 weeks were over. So of Swiss so that will be the after no see that anabwiriraso fara masale. Right. Matthew 9 verse 15 adiyan. Ndipo Yesu Matthew 9:5 15. Okay, 15. Ndipo Yesu anati kwa iwo, Ai watambiri pa 14 bebana, tambira pa 14. pomwepo anadza kwa iye ophunzira ake a Yohane nati, chifukwa ninji ife ndi Afarisi tisala kudya kawirikawiri koma ophunzira anu sasala. Verse 15. Ndipo Yesu anati kwa iwo, nanga anyamata a nyumba ya ukwati angathekulira kodi nthawi imene mkwati akhala nawo? Koma zafikira masiku pamene mkwati adzachotsedwa kwa iwo, ndipo pomwepo adzasala kudya. Kuti verses zimene Yesu anagamba apa batufuna tika verses chikhulupiriro. Mungana furuza kwa Hebrew chapter 11. Akuti no chikhulupiriro ndi chikhazikiso cha zinthu zimene sitinazione. Mwanjira zoti zili nsogole. Komanso chikhulupiriro ndi chikhazikiso cha zinthu zimene sitikuthauzirana kuzipenya. Mwanjira zinthu zolenazo kale ngati temati Mulungu ndi mtetezi wathu. Koma tapinyika kwambiri tachinga kwambiri nthawi zinati mwathaona ngati Mulungu ndisejani sintetezi. Pamene ukusaka chikhulupiriro chimachitika njani? Umasaka zinthu zimene Mulungu analonjeza kale. Komanso ukatotani uzoona zotino angela amati zinga ifeyo zokuti tikabata mwaso pano timalandira muyaso pano zimene zingazione ngati hayi koma nzoti nzogwirike kuona pali chikhazikiro zinthu zimene zili nkudza chikhazikiro nena tino Yesu akubweranso tamuona ngati akubweranso ngati koma ono wabwera ngati ayise koma njeri chili chani chili nkudza kapena topemphera nena tino Mulungu atidalitse mwanjira ina yake zoti zili nkudza. So zinthu ziwirizi zimafunika chani chikhulupiriro ndikhulupirira tiwozenebe na apapa Yesu anayi nawo sanayi nawo ena amankhula anayi nawe amafunika chikhulupiriro chambiri ngati ayi chifukwa Yesu amakhala nawo. Right? Yesu anayi nawo komano Yesu akachoka ayenera nokuti atani chikhulupiriro chirani chikwere. So amafunika ndithu asale chakudya. Kusala chakudya zimene mapanga umakhala kuchotsa zinthu zonse zofunikira pamoyo ngati zakudya. Right? Chakudya nchofunika kwambiri pamoyo umachotsa chimene kuti ukakhazikike pa chinthu chofunikisa kwambiri kuposa chakudya ndiye chani pemphero ndolenga mawu Mulungu ndikukhazikika pamene Mulungu akuti anakupezeka. Ine malonda kwazo anthu nawo tino ngati musala chakudya kusala kudya kosiyanasiyana 3 weeks iyi Daniel amadya zakudya koma samadya zakudya zokoma. Anthu ena amaona ngati kulusala ndito ukhale ndi chinjala kusadye basi nkhani isimeneyo nkhani ndiyo kuti sukuyika focus kwambiri pa zakudya nkhani imene kuyisiyapwe kuti amadya zakudya lesizokusangalatsa. Mono nkhani ndiyo tino iweyo mtima wako uli pandani pa Mulungu nkhani sinjala nkona ine ndikamasala nthawi zonse ndimakhala ndimwawanzi fine sindifuna mutu uzindibereka right izo ndikusala sindikudya palibe vuto koma sindikumwaso madzi amweni mutu mangu upwereka songayerekeso Bible sungapemphere sonkhali yomudikira nthawi ikwane udye basi ndapangapo chani nkhani ndi nkhani ya chikhulupiriro. So nkhani yakuti imene so Daniel anakupe sala chakudya masiku angati 3 weeks 21 days. Tapitizana verse Daniel chapter 10 tikubwerera Daniel 10 verse 4 mpaka na 6 verse 4. Ndipo tsiku la makumi awiri mphambu anayi la mwezi woyamba pokhala ine mphepete mwa mtsinje wakulu ndiwo Hidikeli. Verse 5. Ndipo nakweza maso anga ndinapenya ndikuona munthu ovala bafuta womanga mchiuno ndi golide woona waku Ufazi. Verse 6. Imanika ibombo so ara anavala linen ndichovala choterera timozenepe akamba zabafuta sala yoterera kwambiri ndakuona kuti mchiuno mwako avala yani belt girdle right akamba belt chajani cha golide opasi. Verse 6 aliya thupi lake lomwe linanga belulo. Alright, so tikaona bwino thupi lake nanga li beryl. So mwanjira thupi lake limaoneka muzovala zamavalazo nkhope atumvana menepe tiyeni ndi nkhope yake ngati maonekedwe a mphezi ndi maso ake ngati nyali zamoto ndi manja ake ndi mapazi ake akunga mkuwa onyezimira ndi kumveka kwa mawu ake kunanga phokoso la aunyinji. Verse 7. Now tiyeni tingona zithunzi zingapo chithunzi chindibwererapo so
kumanoti kabona muno bwino mene timoyerenga zije ndi chithuzi zikufanana pang'ono. Of course zije ndi chithuzi chabe yongolemba anthu mano nkhandira kunoti kugwisa chira amati word poetry indi word poetry yenda tino umafananiza zimene ukuona ndi zimene kuzizwa kale right kumatati ngotenga zimene Yohana ananena ananena kuti chani munthu anavala zovala zachani zabafuda mwacho na chotelera se belt golide wako ufazi mumona belt ati thupi lake inali ngati yani la berule nyingopanga sejide barrel ndi chani lightings umwana froze that his face appeared as lightings and his eye lamps of fire that is many akampa mujizungu ndimo mundi chizimbo chindi chikozi mozi so tiona na utono akuti mapazi yake anali ngati atiya muchizungu akamba zokuti miyendo yake ngati brass. Now brass si ndiro ungakumbe basi right brass ndi alloy undive alloy ndikumuzi alloy ndi matenga siwo zviri ndizisunguna ndizimixer right so uyu ati miyendo yake ngati yani ma alloys. Now ndimafuna ndena chonchi kodi Yesu amaoneka ati chonchi tikazapita ngoma tizamuona mena afura kuzira chonchi apa maso akazakhala ngati maso akazakhala ngati zimoto miyendo yake ndi manja yake zakhala ngati brass mawaka zaveka ngati madzi zamimbi tizakhala choncho. Ndimafuna nena kuti ichocho ngati zakhala choncho fine wano nkhani imene tikugwira pano nena kuti zonse zimene Mulungu amayika masomphenya amayika pachifuwa zili ngati tono ndikaonera let's say interview ya munthu ngati mene ndingonera amene ndili yonchi ine nthawi zonse ndinava yonchi ya ndava yonchi ifati nondo zati tikujambule zifuna zipite kwa anthu right wanthawi zambi mene umatenthera ndimamva vest kapena malaso sindivala ndimva kabudula right so mene ndikuonera yonchi ndi pachifuwa so Mulungu zimene zili apapazi akuzikapo pachifuwa usati ndi chonchi mene zimakhala nthawi zonse akuyika izi zidawo kuti ife timvesese china chake. Now tikawerenga Daniel chapter 10 verse 5 mpaka na 6 mene ilili 10 tambeni kuna chamba verse 5 maso ake ali ngati aliya mwina tingoyika chithunzi kuti tizifananize ngati zinazo kusempana maso ake ataona anaona tinochambirira muphava zobafute line fine akuti over chibelt chachani chagolide tachiona chibelt che right thupi lake nanga ngati barrel ndi miyala imene umapeza kochani beryllium mwana thupi lake limene likuonekere si munthu akuda si mzungu si mukona mene zikhalire fana nambira mafuna azikhala kukakamira ai ndokuda yeye ndokuda nkhani simeneyo nkhani ili apo ndiri Mulungu akufuna atonisere chinthu china chake right lukhuba tonozanebe right ali maso ake akukhala ngati yani mpheze taona maso afana mpheze right okay osali maso ali maso akakamura muona maso akakamura nana muonekera yake ali ngati yani nkhope yake imakhala ngati yani mphezi muona muonekera yake akukhala ngati yani mphezi right mawu ake angati madzi akulu so mwapona menewe. Now masomphenya awa akufanana kwambiri ndi chivumbulutso chapter 1 verse 13 to 15 chapter 1 verse 13 to 15 so uyo ndi Daniel anamuona munthu akuneka chonje akuna kani munthu ali ationa kuti ndi nani mwana wapationa na tuno amene Daniel 10 verse 1 afotokoza ndi Yesu ameneyo Daniel 10 verse 1 ndi Yesu chivumbulutso chapter 1 ndi Yesu so okay ndona chivumbulutso chapter 1 verse 13 aliya ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chambileso ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu anavala chovala chofira kumapazi ake atamangira lamba chovala chofikira kumapazi ake atamangira lamba la golide pachifuwa mwapona meneve suzukufanane uyu atavala chovala chofikira kuti mapazi lamba payani pachifuwa lamba payani wogolide ku Daniel imene timaona soti anavala lamba payani wogolide zikufanane patipeza verse 14 ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera ngati chipale chofewa ndi maso ake ngati lawi la moto. Uja ku Daniel anayi maso ake ngati lawi la moto uso maso ake ngati lawi la moto mwina chimene chikusiyana choti no apapa kuti tsitsi lake ndi loyera ngati yani
ubweya wankhosa white as wool tabona menebe komabe titha kuzifananiza kufanya natno okwanguna natno nkhope yake ndiyo wala ngati yani maonekera yake ngati pheze so ngati maonekera uli ngati pheze ngapange force ambiri pa sisi so ngati right so tanadilo si kusiyana kwambiri 10 verse 15 adiya ndi mapazi yake ngati mkuwa wonyezimira imaneka ipo so mkuwa that's uyu ndi brass ujanaka mbali bronze ose ni ma alloys umasungunula zisolo ziwiri ndikuzitani ndikuzumisa pamodzi ose ni ma alloys so uja ndi bronze ndi brass ndikhwibera tikumvana wenepe alright ngati woyendera mng'anjo ndi mawu ake ngati mkokomo wa madzi ambiri so onse awiri ali mkokomo amadzi angati awiri ambiri mkokomo amadzi ambiri so tikaona zithu ziwiri tangozona zithu zimene zilili uyu brass thupi lake ngati brass eri uyakuti miyendo yake ngati yani brass so miyendo yake ngati brass chifanisa kunena kwena kuti thupi lonse ngati brass fatino uyu wavala chovala chokera chofika yani basi khanga thupi lake ndilotani lophimbike alright so uku kuchivumbuluso uku anachita kutuza nini ndani right tatemba verse 17 aliya ndipo atatenga verse 16 aliya ndipo dzanja lake lamanja munali nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndi mkamwa mwake mudatuluka lupanga lakuthwa konsekonse ndipo nkhope yake ngati dzuwa lowala mu mphamvu yake so akuti mkamwa wangu unatuluka yani mpeni nawo chinthu zimu ngachiona pokhanga mphepo chinachituluka mkamwa ni mpeni umene ungoti ndachipe sati tizioneka nawe moja na tuzo nya moja na chiri kukamwanyo ni mpeni manja mwake muli yani nyenyezi na funso langa ndikuti tikazapita kumwamba Yesu tizamona ndi chimpeni ukamwa kake azakhaukira nyenyezi manja mwake ayi you see so tukuona kuti pali my black Hebrew Israelites amene apanga chi movement cha kuti iyayi Yesu ndwakuda nawo Yesu nganemona Mulungu ndi Mulungu so ndwakuda wasikakamira kati nkhani si imeneyi nkhani ndiyo kodi zinthu zinyimira chani tivese zinyimira chani ndeka vesa zinyimira chani titavesa Mulungu amafuna tuze kuti chani ndikhwibya ndinozenebe right so tikuona natno paja tona tizimene zinyimira mwana mpeni tutakuzwa ka Hebrew 4 verse 12 wani yani Mulungu asipita kuti zingo Mulungu alingalo kuthwa chani okutha kuganiza chani mfundo za moyo ndi chani ndi yeah manje lena koma nkhande no akungemira Mulungu Yesu ndamene tikawerenga Bible mazofana no Mulungu analenga zonse tikawerenga Bible lonse momwe mwakamba Yesu analenga zonse koma tikapita Miyambo chapter 7 kamba verse 20 masikawo amadozefana no Yesu Mulungu analenga zonse mzera mwandani mwa Yesu amakhanga kuti no Yesu analenga architect right so Mulungu analenga zonse mzera mwandani mwa Yesu Kristo right so tona kuti no mawu ndamene Yesu akugwiritsa ntchito kudani kulenge kuona ndi chani ni mpeni kuja ukamwa kwake right ali ni mawu a Mulungu mawu amphamvu nyenyezi zikimira chani tenga verse 20 aliya John verse 20 mwina tingomvesa nini ndani verse 17 aliya ni nani amene 17 ndipo pamene ndinamuona iye ndinagwa pa mapazi yake ngati wakufa ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine nati usaope ine ndine woyamba ndi wotsiriza verse 20 chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri okay funso langa ndilo woyamba ndi wotsiriza ndani amene Yesu terenga verse 17 aliya oyenga verse 17 okay verse 18 aliya ndi wamoyo ndipo ndinali wakufa ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi ndipo ndili nazo zofungulira imfa ndi Hade amene angakisa ndani ndi Yesu so mwanjira ena Daniel anamuona so ndani anamuona so Yesu anamafuna nena chinthu ichi Daniel anamuona Yesu ngati lonjezano la Mulungu patha Yesu asanabwere ndikhwibya ndinozenebe right komano Yesu akuonesa dandono akazabwera kuti pulumusa azakhala ndi zonsezi right komano Yesu atabwera kuti atipulumusa pamene akuonekano yemwe uja komano agwirano chani nyenyezi inosopano manja mwake sunza china chasinthika komanso Yesu uja kuoneka kuti ali ndi chimpeni kuti kukamwa kwake sunza china chachitika ndithu Yesu kumubwera padziko lapansi pano chinese chinatani chinasintha mwanjira yotani verse 20 aliya chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja
ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Akuti nyalizi ndi mipingo isanu ndinga ndi iwiri. Pamene nyenyezi ndi angelo angati asanu ndi awiri amene atumidwa kwa ndani ku mipingo. So tikaona angelo amamira chani Hebrew 1 verse 7 ndi 4 namba zefano angelo anapangidwa ngati akhala mithenga amene atumira oya amene akusaka chani chipulumutso. Mwachita ndikaona no mawu ngelo amangwimira chani mithenga. So nyenyezi isanu ndi ziwiri akuimira ma leaders onse amene ali ma various movements amene kwamba nthawi anthu mpaka mapita chani anthu. So zakhala nthawi ku verse no mipingo isanu ndi iwiri ndi chani. So rona tuno ku Daniel uku Yesu ali ndi nyenyezi m'manja mwake. Ayi mwanjerera mpingo wake sunakhazikike. Yes, mpingo ulipo inde koma kuyendera mwazi waja wankhosi. Tinoza nebe? Komano Yesu atabwera chichitika njani ali ndi mipingo isanu ndi iwiri m'manja mwake. Mwanjerera 7 kumira utunthu zonse mpingo wa Mulungu uli m'manja mwake mwandani mwa Yesu Kristu. Ndipo chamanena kuti onse amene ali nkholaliti ili azakhale motani osati amene ali mwa ndani mwa Yesuyo ali ndi moyo osati. Topona menepe pamene mpeni kuimira yake mawu akandani a Mulungu. Yesu yekhana amene ali ndi mawu amoyo, mawu amene atafuzata mukadya thupi langa mwazi langa. Yesu anafuza kuti Yesu anawuzana kuti no ichi ndikukambachi mawu awawa ndio moyo ndio komanso mawu ndi yani ni mzimu. Anawuza kuti zimene ndikufotokoza zake ndi za uzimu. Naza kuti niso muchoka nayo kuti yani tipita kuti kodi ni moyo inu muli mawu yani amoyo. So rutaona tuno pali ndithu Yesu asalibeva dziko nabasi kulonjeza na Mulungu anamusa Daniel anamusa Yesu zonse zimene Yesu azakhala pamene ku chivumbulutso wani kuti Yesu yemweyo kumano atakhala zimene zinalonjezedwa kwa Dani kupanga kale. Sunza ngaba ifuso tawililize. Okay, so zonse ndi Yesu nikubade fundamene yaveke. Alright, so nimangufuna ngopanga play ka video aka nenisangasa kwambiri. So munamuka kuondaso ka Daniel chapter 10. So then tingo kupanga play kuti nikamvesese. So amanena tuno mwanzo na zithu zimene zilire ndimene anthambira akamakamba za Yesamona ngara kamba joni izi nzamfiri mwinde. Right? So anamalenga chithu zimene ndimachika bati right, fine, chabwi mono tikaona mene Yesu anafotokozeredwa mu ulosi tentionene nkhana yake sizo Yesu ndo akuda kaba ndi mwenye kapena nzungu khani ndoti zizindiko zimene Mulungu anati basizuku yankho achina chake tentionene mene kama nso Daniel anene abuponde kuti kapena chionese kachivire kwano mutaona tuno izizidi nde zinaili zikufanana kwambiri zimene tatani tawerenga kuti thupi lake muonapo mzungu amenepo ngati taonapo munthu akuda ngati taona tuno nkhani yakusore nkhani yakuno ndiyo tuno zimene zikufotokozera. So apapa tikhazikika kwambiri kuti zimene anaona Yesu tiyende amene kuona zonse tiyambe kumasula chimodzi kodi maonekera amene wawa zovala zake pamene tokamba za chibelt chimene chichi Efeso 6 verse 14 adiyani chifukwa chake chili mikani mutadzimangira chiuno mwanu ndi choonadi mutavalanso chapachifuwa cha chilungamo. So choonadi chapachifuwa belt amene akuimira chani chilungamo. Yes. So Yohane 1 verse 17 amotezefera chani pakuti chilamulo chinadza mwandani mwa Mose koma chisomo ndi choonadi chinadza mwandani mwa Yesu Kristu. Mwanjerena tikamona zonse zimene zinakambidwa nthawi yandani
ya Mose sizija nkhosa chilamulo cha Mose kachi sizija zinali zifanizo. Choonadi chake chinali mwandani mwa Yesu Khristu. Tikaona na Israeli kuti uchende mwana wa Israeli mafunika ubade ngati ndani Israeli. Kumano panomba choonadi ndi chimene ngati kuti ukhale anthu a Mulungu, ukhale Israeli wa Mulungu ufunika utani ubade simanyani mwasopano. Choonadi chimene chizaka mwandani mwa Yesu. Right? Tikaona kale kuti upembeze Mulungu mafunika upembeze uzera mwachani mukachisi. Ndoro kalowe kuchisewe kujihema kalowe kuchisewe kuja kumauzitu. Right? Kumazulo. Komano panomba kutuze fore chani inende chani chiseko cha nkhosa. Yesu amene alowa mwaine alowa apeza chani moyo osati. So chiseko chathu ndi ndani ndi Yesu Khristu. Right? So tikaone munthu bwindirona kuti china chilichonse mu chakale chinesana kamba Mose zonse choonadi chonse yato chipezeka mwana mwaisi kupanga yakale mwakhala mtundu wa anthu a Israeli umazika iwo anthu a Mulungu ndi apo. Mwana pano pati ngene ndi mtundu mmodzi da mpingo wake ndiwo mpingo no tikuona no mwa Yesu analeya pale awili pale atatu nesi ndipati ndilipompo. Komanso Aroma chapter 8 verse 9 10 akuzafana amene aibe mzimu Mulungu si andani si wake Yesu yeye. So pali zona dizambiri yonchi. So tizakhazika amene papa kuna kuti verse tukachisinya fatino tikamona kanyenga ngono kamizimene kana pankanagesa kachisi kana gwesa sojana choonadi. Mwanjira kachisa kwimira kamembezede ka anthu a Mulungu chipanga cha sopano. Choonadi zimira zonse zimene Yesu anabweresa. Kusiyana kwa chithunzi cha chimene anaoneseda Daniel ndi chimene anaonesa ndani Yohane. Yohane akubweresa choonadi chitakhazikika. So ndithu mwa Yesu muli chani choonadi chisiyana cha Mulungu. Paje Pilato anafunsa Yesu kuti chani choonadi ndi chani. Paje Yesu anakamba zoti chani ine ndine njira choonadi komanso ndi chani ndi moyo. Pabadza kwa Atate kumwamba ndani ndipesa nawo zatino apatule mu chani choonadi. Nawo zatino muzaza choonadi ndipo chizakutani nzeyo masula ndi Yesu yekha uzo Yesu amene amatani amasula. Tiyende amene kuona akamba za nkhope yake inawalanga chani mphezi komanso kuchivumbulutso akamba zoti sisi yake nayi ngati chani inasisi yake nayi ngati chani inayiloyera ngati ubweya wa nkhosa kuchivumbulutso kuti tiyonene Yesaya 1 verse 18 kuyera kwa ubweya wa nkhosa. So anthu ena amationa anthu akuda sisi lathu lopengezeka ngati ubweya wa nkhosa ankhanisi imeneyo guys. Ineyo ma Hebrews lasinonyane monata analabisa kwambiri fatino izi zinde zosokoneza. Mwana tuliya basi okay pamene ndetino Mulungu amafuna ndizoti Yesu ndo akuda kodi imenji kuthandiza cheni yonse yake sithandiza nani kusiya tolengane Isaya 1:18 aliya tiye tsono tiweruzane ati Yehova ngakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matala ngakhale zili zofira ngati kapezi zidzakhala ngati ubweya wa nkhosa wotimbo. So ubweya wa nkhosa makhala wotimbo. Ubweya wa nkhosa alimira kuti chani kuyeresera kwa chani kwa machimo. Yesu Khristu anabwera padzoka wasigonyesa tchimo ndi imfa. Atauka mwamba anakhala munthu yekhayo woyamba kubadwa osatani osachimo. So mwa Yesu Khristu mukupezeka munthu woyamba amene sanatani sanachimo. Zingene iko ndimene yoyo. So he's the head of the human family. Akuyima ngati tate wa banja la ana a Adamu. Koma ya kucheda Adamu achingati wachiwiri kuti tibade mwa yetu ifunika tibade somanyani masopano nkhani yaikulu ndimeneyo osati Yesu munthu warakhali ndo akuda warakhali nzungu zinthanzi chimusanga bwanji no right. So akamba za maso ake amata makhanga malawa ya moto masali mu 17 verse ati ndisungeni monga kamwana ka mdiso ndifungatireni munthunzi wa mapiko anu. Yathalambo yeah njiwaji kuna jiwaji mandivula alifezi minezo. Okay ningu wapeza mpevesi masamu 17 verse 8 verse 8 ningu eneo. Okay I think verse yage ndi simene. Okay ningu wapeza verse yage. Okay, alright. So verse lingo elenga mchizungu akunena kuti keep me as the apple of the eye, hide me under the shadow of thy wings. So nkhani ile abandena kuti Mulungu ndi amene akutusunga ife mwangati
chomwe diso lake ladani lapenye. So nkhani yako ndo maso akana ngati malaya chani amoto. Mulungu diso lake lipandani pa ifeyo. Right? Tadali ntoni menepa tubi uku kuchani ku Daniel chapter 10. Tione lipa Daniel chapter 10. Daniel chapter 10 tikafika pa verse 5 anakamba zokuti 5 verse 1 verse 6 5 verse 6 anakamba zina no Daniel 10 verse 6 verse 6 yeah si tinaye ngapo kale kumantu tifuna ndiforokoze chinayenera chidini. Daniel 10 verse 6 his body was like beryl, his face appearance was lightning. Ndakamba zino manja ake ndithu lake ngati brass. So kudana ndakamba za brass nikhobe ati kujana tikaona brass mnobwine brass amayimira brass amapakita ndi copper ndi zinc. Tinoona be copper ndi zinc ndene apanga brass. Pene ku chivumbuluso ngopita mwanyangu chivumbuluso chapter 1 verse 14 anakamba za brass iso mchi mujani mu version anga mbalisa akamba za brass chivumbuluso akamba za brass maso ku Daniel 10 verse 5 anakamba za brass verse 6. One of my versions ena amazansinta wina kuti bronze anyways so ni maiza version ina so there was that issue. Anyways mono brass amachokera ku copper ndi zinc. Yedi bronze amachokera ku copper ndi chani copper ndi tin zonse ndi copper kome. Mono the point ndi mozi kawaro khara pesa version ena akamba za bronze paibe vuto nkhani ndena kuti no copper ndi zinc ndi ma metals awiri otani osiyana. Tinozo nebe tikatenga zinc brass zinc tikamutenga ku chemistry zinc amapanga react kwambiri kuposa yani copper samakhala reactive yayi. Zinc namene amakhala yani amakhala reactive ukati uziyasi ziwiri zinc ayaka apanga react umwika mu acid zinc apanga react copper avudika apanga react. Edi tikatenga copper even chisulo cha copper chimbuza tino sichimaoneka chowala yayi pamene zinc amaoneka utani owala. Ndipo tinozo nebe so kasi muna zili zinthu zikamba mozi apanga chinthu china chokoma kwambiri chimene chimachita yani kuti brass amakhala ndi maproperties za copper masamakhala ndi maproperties za yani a zinc so olimba kwambiri koma copper ndotani ndolimba so chinthu chimakhala cholimba kwambiri posa zonse ziwiri chimakhala cholimba kwambiri. So nkhani yako ndonena kuti no zimene zizi alloy ingomira kuti no umunthu komanso yani umulungu uli pachani uli mwa mmodzi amene ndani ali Yesu Kristu. Kuzera mu mulungu wake akubweretsa moyo osatha mwachani mu munthu kuzera mu munthu wake akugwenyesa tchimo ndi imfa kuti akatitenge tonse ife tikanjane ni nani ni mulungu. Right? So zimene zizi zikumira ndani Yesu Kristu nikona mukejevi sana sinthe ndi brass yemweyo kuti pang'ono chakale ndi pang'ono yani chatsopano. So zikumira kuti no Yesu amafunika abwere muzakhazikitsa zimene zizi mawu ake akuimira ati madzi ankoko mambiri Yesu aferefere aliya verse 30 ndipo Yehova adzamvekesa mawu ake aulemerero ndipo adzaonesa kumenya kwa nyanja kwa dzanja lake ndi mkwiyo wake waukali ndi lawi la moto wonyambita ndi kuomba kwa mphepo ndi mkuntho ndi matalala. So mawu ake ankokomo akuimira ulemerero wake komanso ulamuliro wake ndikuphera tinozenebe. Right, so tingoona seka video ka kuti tisindikize chimene anaona ndani anaona Daniel.
chifukwa Daniel chinayi chinthu chimwe chinampangisa mpaka akomoke tona verse naye kumene chimenechi chimazakwaniritsidwa Yesu akatani akabwera. So uku unali ulosi eti ulosi wa zinthu zomwe zili nkudza ulosere ene ku chivumbuluso naende kuchikhazikiso masomphenya zimene zatani zilipo nosopano kuna machapter awiri alotani olumikizana. Alright, so tipiteni pa Daniel. So tikaona bwinobwino kufuna kawakake olumikizana maulosi awiriwa ndikuonesana tuno amene akukhazikitsa ulosi wa mu Daniel amene akhazikitsa ulosi wa mu chivumbuluso ndi ndani ndi mmodzi amene ali ndani aliyese nkhani imene. So tipiteni pa Daniel chapter 10. Tuonenge mavesi osatira Daniel chapter 10 tiona verse 6 ndi tiona pa verse 7 alijani. Ndipo ine Danieli ndekha ndinaona masomphenyawo pakuti anthu anayi nane sanaona masomphenyawo koma kunawagwera kunjenjemera kwaukulu nathawa kubisala. Verse 8. So anthu sanaona nawo masomphenya eri koma anthu anangothawa chifukwa pamagwerera wachani kwambiri takuona menepe. So Daniel amene amaona zimene zikuchitika koma anthu amangodabwa kuti kugwedera sizigwira anathawa. Verse 8. Momwemo ndinatsala ndekha ndipo ndinaona masomphenya akuluwa koma osakhala ndi mphamvu ine pakuti kukoma kwanga kunasandulika chivundi mwa ine osakhalanso ndi mphamvu ine. So ataona masomphenya akuluwa Daniel anafika rangofokeratu ndikhulupirira tonsenepe ndikhulupirira izozo kavilo taonerapo kakucheperaso mphamvu ndi zimene anatani anaona utayitali. Right? So if you want like a video, kama leo unajua kuona thupi likuyaka ngati chani maso moto nafuka. Right? So verse 10 hadi ndipo taonani linandikhudza dzanja ndikundikhalitsa ndi maondo anga ndipo ndi zikhatho za manja anga. Verse 11. Nati kwa ine Danieli munthu wokondedwatu iwe tazindikira mawu ndi kunena ndi iwe nukhale chilili pakuti ndatumidwa kwa iwe tsopano. Ndipo pamene adanena mawu awa kwa ine ndayimirira ndi kunjenjemera. Verse 12. So choyideka njani Gabriel akubwera ano kumpasana mphamvu ndani Daniel kuti ayime. Tikaona maulosi abuku la Zekariya tikaona maulosi abuku la Daniel la chivumbuluso timaona nthawi zambiri anthu a Mulungu amakhala ali pafupifupi ndi angelo akuwasogoza masomphenya awo. Right? So Daniel alimbikisa akulandira chilimbikiso. Right? kuti athe kuyima ndikuona chani masomphenya amene wawa. Alright, tipitizeni Daniel chapter 10 tiba verse 12. Verse 12. Pamenepo anati kwa ine usaope Danieli pakuti kuyambira tsiku loyamba lija unayika mtima wako kuzindikira ndi kudzichepetsa pamaso pa Mulungu wako mawu ako anamveka ndipo ndadzera mawu ako. Verse 13. So Gabriel akuti tikaona pa Daniel chapter 9 Daniel akupemphera anapemphera verse 3 mene amafika verse 17 ngelo Gabriel anauluka kuchoka kumwamba kufika pandani pai atendawuzidwa kuti ndikuje mwachangu chifukwa wewe ndiwokondedwa wachani kwambiri. So akumuza okay mene wamamba kusala muja mawu anatani anaveka kale koma china chidisa nchani kuti mpaka paduse 3 weeks Gabriel zamweke china chani chimene tifana verse apa tamvana wenepe. So izi zingotolimbikisa ifana kuti pamene tapemphera Mulungu amakhala tani akumva ndithu. Nyeri mungama vafereka pemphera Mulungu amatani amamva. So amamva chimene chichitika. So akuti ndabwera chifukwa yani cha mawu ako komoza lifano bwa pano mawu kana veka kwambira tsiku lotani loyamba lija. Nyeri tendipizimba verse 13 aliyani. Koma Kalonga wafumu wa Persia ananditsekereza njira masiku 21. Ndipo taonani Mikaeli wina wa Kalonga wamveka anadza kundithandiza ndipo ndinakhala komweko ndi mafumu a Persia. So apapa kuti no Kalonga ni prince. Kalonga mfumu ya ndani ya Persia anamuchinjiriza ndani Gabriel pamasiku angati
21. Gabriel akabwera kalekale kumana machinjizidwa ndi ndani ndi Kalonga waja wa Persia. Mavesi athu amene takhala tikuona ndamona amene amalamula dziko lapansi pano mafumu a dziko lapansi ndi ndani kwambiri Lucifer. Kumana tukuzana ndo Mulungu akuonera akuyang'anira zonse. Kono mafumu amene akwasogoza ndi ndani Lucifer. Tumba anamuza jani Yesu anamuza ndi gwadeni ndipo mafumu anzakutani zakupasa. So tikamakamba za Kalonga mfumu ya Persia inde kunali achina Cyrus chane mono pambuyo pa iwo amene amasogoza ni ndani ndi Lucifer. Ndikhupa ndiwozenebe. Now chimene ndimafuna nena ndichi ndi chifukwa yani Mulungu akumuonesa Daniel chithunzi ichi ndi chifukwa Mulungu akumuonesa chithunzi ichi chifukwa tino ndi lonjezano pa zimene Daniel amapempherayo yankhake ndilili kunena kuti amene akukhala ngati mutu wa banja la anthu pano anali ngati Satana ifati paja sayo anamuka ba Amos Lucifer anakusochekera wanena ndichoka kuti kudziko nthawi zada kuti no iye ndi amene amakhala ngati no adamata mugonjesa iye analenga ulamuliro wachani wa dziko lino ndipo anthu a dziko lapansi pano iye amatha kuchita nawo mwinga anthu achani agawo lake. So Mulungu akupasa masomphenya ndi iyayi pakubwera chani wina amene ali wonga ngati munthu koma ameneyo ndi amene azagonjese zonse luzibwesanso manyama ndani mwa Mulungu. So masomphenya awo anali ngati yango pasine. So masiku 21 Gabriel amakanika kubwera chifukwa cha ndani cha Lucifer amakanika kumpasa yango chifukwa cha Lucifer chichitika njani tivesesa ona no angakhale kuti no Mulungu akulamulira konse nedi tili ape. So angakhale no Mulungu ndiye mfumu ya mafumu nedi tizona no chifukwa chetu no Mulungu anapereka ulamuliro kwa ndani kwa Mulungu anapereka ulamuliro kwa ndani pachi kwa Adamu anamuza no kwa iwo pasida jana ulamuliro koma Adamu muja anakhalabe kukhulupirika ngati ayi anagonjesera nida ndi Satana adagonjesera ndi Satana ndino ulamuliro uchapita kwa ndani kwa Satana. So mwanjena pali zinthu ngati zimene zozo maligo issues ameneyo amene ndithu akufunika kuyang'anidwa. So Mulungu akamachita ndi ana a munthu ana anthu amachita nawo to the extent kuti asakhale ngati akuzikakamiza ikha pandani pa anthu chifukwa Lucifer ndi anthu andani ndi anga and fair enough ndatuda akandani Lucifer tino anthu akunjira kwa ndani kwa iye ndikhupa tinozenebe. So Mulungu ndithu padali ndithu ma issues amene ifade sana abweri ndikhupa tinozenebe sana agonjese chimo ndi imfa. So kuti apereke yankho inde Gabriel akupemphera kuti Ambuye lolani anthu anu abwerere kuti nthana ikulu yamapemphera Daniel apo ndiyo anthu abwerere kuchani ku Israel. Mulungu Daniel amapemphera chifukwa amazana ulosi uzayamba pamene kachisi wamangidwa. So apapa tentingo verses chimene Daniel amapemphera tikapita pa Daniel chapter 8 ma studies nawanga kai Daniel chapter 8 verse 27 Daniel anafika ruadwala ndipo sana verse jani ulosi. Tikapita pa Daniel chapter 9 tinozene yakwa kule tikapita pa Daniel chapter 9 verse yake ya 21 mpaka na 23 Gabriel amuzari inaenda bakuza kupasa iwe yani chiziwiso edi. Tikapita Daniel chapter 10 verse 1 akuti no ineyo na verse sakuti uloso ndo ajani ndo autali koma na verse ajani masomphenya. So Daniel na verse okay masomphenya akuti ayambe akuyamba ndi masabata ngati 70 masabata 7 kwambira bada kwambira amene lamulo lepikira tino kachisa mangene ndi yani ndikhoma. So Daniel amapemphera kuti no ngati zinthu zabwezeresedwa amapemphera tino anthu abwerere kuti uku ndikhupa tinozenebe. So zimene izi sizimachitika anthu a Mulungu samabwerera kuti uku ku Yerusalemu yayi samabwerera fire chifukwa ina Lucifer amanga claim una tino achina Cyrus na anthu andani na anthu anga sizingatheka kuti Mulungu achite kotheka kuti anthu abwerere pamene ineyo achina Cyrus mabanga control ndani ndi ineyo. Alright, so tentingopita mwaja tuone
tione kuti no ati Mikaeli ndi amene anabwera kuzatani kuzalowerere. So tipiteni pa Ezra. One of the chief princes. Yeah, so Ezra. Okay, Ezra chapter 1. Okay, Ezra chapter 1 verse 1 and 2. Okay, Ezra chapter 1 verse 1 and 2 aliya. Chaka choyamba tsono cha Koresi mfumu ya ku Persia kuti akwaniritsidwe mawu a Yehova m'kamwa mwa Yeremiya. Yehova anawusa mzimu wa Koresi kuti abukitse mawu a mfumu wake wonse. Nawalembenso ndi kuti verse 2. Mabwana amenepe ati muchaka choyamba chimene chiche muchaka imenechi ati Mulungu anatekesa mtima ndani wa Koresi. Tikuona amenepe so Mulungu anatekesa mtima wa Koresi kuti no amene ali Cyrus kuti awuze ana Israeli abwere kuti ku Yerusalemu. Tikuona amenepe so nkhondo yaikulu inali pamenepopo kuti anthu a Mulungu abwerere kuti ku Yerusalemu, of which Daniel amapempherera nkhani yake imeneyi. Komano nkhani yosimatani simayankhidwa. Why simayankhidwa? If you want to know, Lucifer mapanga claim le kuna kuti no anthuwa ndi anthu andani ndi anthu ake. Ndipo chifukwa ndi anthu ake Mulungu safunika dani alwiririre, of which zinali zoona kuti no mtundu wa anthu a Mulungu mtundu wa anthu amene Mulungu analenga kuzera mwa Adamu Mose anagonjetsedwa kwa ndani kwa Lucifer. Komano pa chifukwa chokuti no Daniel amapemphera chifukwa Daniel amapemphera Mulungu anamva pemphero lake ndani Daniel, ndipo anthuwa anapangisa nawo kuti Mulungu anatekesa mtima wa Cyrus ndipo anthu anayamba kutani kubwirira. Okay, so tengubwera so Daniel chapter 10 verse 13 so but Daniel verse 13 ngo Mungu payerengapo saliyani Daniel 10 verse 13 aliya. Koma Kalonga wa mfumu ya Persia anadzisekeza njira masiku 20 so abobo tiona tino mapemphero Daniel wafesa ulosi uli kwamba motani kwamba ifa tino anthu a Mulungu abwerera ku Israeli akabwa ku Israeli chinesi kumangirira. So ifa Daniel wafesa chimene chocho wamba kupemphera. Koma amene akupempheramo masiku 21 pemphero sikutani silikumveka ngakhale kumwamba kwamva kale ndipo kumwamba kwatani kwavomereza. Tinoza nebe so Daniel wabwera kuti no akhale ngati akumpanga influence chimozimozi ngati mene Yesu anali mu Getsemani. Yesu anali mu Getsemani anapemphere kumana amene anabwera zamulimbikitsa ndani ngelo. Tinoza nebe so ngelo Gabriel anabwera kuti ampanga influence Cyrus kumana amene amantchinjiriza ni nani Lucifer kuti satani zisatheke. Ndikhulupirira tinoza nebe so nkhondo isinali akumenyana physical it was issue kuti no anthu abadzuka basi makamaka Cyrus sanambe kusamambeza Mulungu. Ndi what right does Mulungu have on Cyrus kudamba ni influence chonchi ndibankha pemphera la Daniel. Ndikhulupirira tikupana mezo khalele so chifukwa komanso china njiro tuno Yesu asanatani afere anthu. So before the cross panali maligo issues ngalamini wawo kumano Mulungu akupanga jana akupanga zothera tuno akuonesa ndithu masomphenya kwa Daniel kuti no izizi zinakhala zotheka ifa no Mikaeli ndi amene anabwera kuzatani kuzandithandiza. Lonjezano la Mulungu ndi lamphamvu kwambiri chifukwa kuti no zili ngati munthu amene akauza kuti no akulu ziyimana apapo mwandama ndikupasani halfway. Munthu amayamba kulima chifukwa amazalo lonjezano lankulu ndi lodani ndi lamphamvu. Fara muona amene alili wasika galimoto aoneka ali ndi suti kuyanga ndinamiza munthu amapotani kugwira ntchito. So chimozimozi lonjezano la Mulungu ndi lamphamvu kuti no Yesu azabwera ndikufera anthu ndikukhala Adamu achi number 2. Pachifukwa chimene chocho zinakhala zotheka Mikaeli tiona kuti Mikaeli ndani ndi amene anazayima ni ndani ndi Gabriel. Mwanjira ena mumkangano umene umachitikawo Mikaeli ndi amene anapereka the evidence yokuti anano ndithu zichitike chonchi. So tiona tuno ku Ezra pamene mtima Cyrus ukutekeseka akwalola Yuda ausatani abwerere pamene samafuna zimene zitani zichitike. Right, so Mikaeli tiona tuno ndi ndani. Right, so tingona ni majangu Mikaeli ndi ndani. Mikaeli akupezeka makamaka pa Daniel 12 verse 1. So Mikaeli ni mmodzi wa
akuti the chief princess chief prince manjinana ndi kalonga mkulu kwambiri. So Daniel 12 verse 1 again. Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana a anthu a mtundu wako. Ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhala yotere kuyambira mitundu wa anthu kufikira nthawi yomwe ija. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene ampeza wolembedwa m'buku. Yeah, so akamba satano onse akulembedwa chani m'buku. Right? So osalembedwa m'buku adzapulumutsidwa. So Mikaeli akayima anthu osalembedwa m'buku akutani akupulumutsidwa. Koma ndano Mikaeli ndiye kalonga wamkulu amene ayimirira anthu akandani a Mulungu. Tikapita mu Bible maka Hebrew chapter 4 verse 12 amaduza funa kuti ndi wansembe amene amayimira ndani ife amene ali ndani ali Yesu. So tikamona Mikaeli angoyimira Yesu dzina lake Yesu asanabwere ngati Yesu mwana wa Mulungu. Mikaeli dzina lipasidwa kwa mwana wa Mulungu asalibe padzoka pasi. Actually tikaona dzina la Mikaeli angoyimira no iye amene ali ngati Mulungu. Who is like God? Dzina ngoti who is like God? Sinjirani ngamese bwana. Iye amene ali ngati Mulungu. It's a question. So ndi Yesu yekha amene angapanga fit that description. Right? Pale ma evidences so ena amene tingaone. Dipite pa Yohana chapter 5 verse 28. Verse 28. Musazizwe ndi ichi kuti ikuza nthawi imene onse ali m'manda adzamva mawu ake. Verse 29. Nadzatulukira amene adachita zabwino kukuuka kwa moyo, koma amene adachita zoyipa kukuuka kwa kuweruza. Okay, so akuti kuza nthawi anthu osadzamva chani mawu ake. Anthu adzamva mawu andani a Yesu yeah, right? So pamene chimene chizamakisata anthu auke ndi mawu ake andani a Yesu. Now tiyeni pamene Yesu abwera 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Uku zikukhala ngati zikususana chifanana nakuti ndi mfuwu wandani angelo wachani wamkulu archangel, right? So zimene zikususana ndi chani ndi zimene sana kambe babiwe kusiyana. Now nomfuna nena chinthu ije Yohane masomphenya amene analandira mukanga yani vumbuluso sizoti zijama ziphunzira nomalemba chinese chinangondesera kwa iye anazimba amene andani amazevesere ndi munthu winaso amene zinachitika choncho. Uthenga wa Paulo anawulandira onse ngati vumbuluso. Zinthu zinangobwera kwa iye anachita kuziona. Ndikona tikamona Paulo zimene analemba zimakhala za straightforward ndipo zimamenya kwambiri musiyana ndi atumwina aja anaiso ndi Yesu ali mwana wa munthu ali padziko lapansi. Kumana zali pa izinzina Yesu mungarani simungazive. Yesu alipata kumwamba anavumbulusa zonse kwa ndani kwa Paulo kuti uthenga wachaka utengo upite kwa ndani kwa ifeyo kwa anthu a mitundu. So tionana kuti no akamba za archangel tikamona mauti ngelo amangomera wotumidwa messenger. Hebrew chapter 1 verse 7 ndi 4 ni mauti za zimene. So ngelo akumera messenger. So wotumidwa wamkulu kwambiri kati archangel ngelo wamkulu kwambiri ngakhaindani wotumidwa wamkulu kwambiri angaposiso ndana menye ndi Yesu. So tanaona kama za sito kamba Yesu ndi ulengere Yesu ndi ngelo tungamba zo no Yesu yo ndi wotumidwa wamkulu kwambiri ocheka kumwamba kuzali bwesa ife yani chipulumutso. So Paulo zimene akulemba pa Thessalonikazi anachita kuoneseredwa akufotokozesa tino mwa mutu mwake manakamba pa Galatiya unono zimene ndinukamba zimene Mulungu anandiphunzitsa kuzera mwa Yesu Kristo. So uthenga wake Paulo atisanaphunzire kwa munthu yeye koma anachita kuvumbulutsidwa. So apa tikutaona kuti no chimene chichitika apa nchina kuti Paulo akufotokoza no ndi mawu a ngelo wamkulu amene azawise anthu kuchoka kuyani manda amene ali ndani ali Yesu. Another instance tendona pa Yuda chapter 1 verse 9. Verse 9. Koma Mikaeli mkulu wa angelo pakuchita makani ndi mdierekezi anasusana za thupi la Mose sanalimbika mtima kumtchulira chifukwa chomchitira mwano koma anati Ambuye akudzudzule. So Mikaeli anamuuza Satana Ambuye akutani
azuzula anthu amati maona yeyo ndeti sangakwanise kuzuzula maona okay ndimafuna nayo kuti no mawu kuti ambuye akuzuzule is just terminology imene ikufuna itikoke kwina mawu amene asana ngamidaba kokha timona Zekaya chapter 3 verse 1 ndi 2 ariya 3 verse 1 amenepo anandionesa Yoswa mkulu wa nsembe maneka imamo Yoswa yosi Yoswa amene ali ndi Mose Yoswa ndi amene ali ndi Zerubabeli amene anthu amabwerera kuti ku amachoka ku Babeli obwerera kukamanga Yerusalemu phaya china Daniel adusa ndi alina Cyrus amabwerera na anthu abwerera uko ndi mmodzi wa anthu amene amabwerera naye Yoswa ndi Zerubabeli right so chitika chana Zekaya chapter 3 verse 1 ndi 2 amenepo anandionesa Yoswa mkulu wa nsembe ali kuima pamaso pa mthenga wa Yehova ndi Satana ali kuima pa dzanja lake lamanja atsutsana naye verse 2 so paoneka Satana pali Yoswa palinso mngelo wa ndani wa Yehova pamene verse 3 verse 2 ndipo Yehova anati kwa Satana Yehova akudzudzula iwe akuyankhula Yehova aliya tawenenga Yehova akudzudzula Satana iwe okay umambire verse 2 umambire ndipo Yehova anati kwa Satana akuyankhula ndi Yehova amenepa Yehova kuti yani kwa Satana Yehova akudzudzula Satana iwe so even Yehova mwini amusana ndi Yehova kudzudzula yani iwe zikunchepesa Yehova pamene mongani no Mikael akuti Yehova the Lord rebuked the ambuye kuyida analia ambuye akudzudzula iwe right so even Yehova chimodzimodzi kuti no Yehova it's just a way of speaking ambuye ndi ndani Yesu akudzudzula ndani Lucifer so akamati archangel ndi wamkulu kwambiri the chief great right so lona amene anazabwera ndikulowera pa nkhani ndi ndani ndi Yesu pa Daniel 10 ndikuona Yesu ndi olonjezedwayo kuti azabwera kufera anthu lonjezano linapita pa Daniel 10 ndi wamkuluyo right kuzera malonjezano la Mulungu zinatheka kuti no Gabriel amupange influence Cyrus alole anthu atani abwerere ndikhulupirira tinozi nebe so chifukwa cha argument so panali ma arguments amene amachitika right so ma arguments yo anafoka chifukwa to Mikael amene anabwera kuzasusa kuti no izi zichitika chonchi so apo patitawapesana no mwangusuza mangu kuchita china ichonse yayi pali ma legal barriers amene amakhala apo pa nthawi Yesu asanabwere panali ma legal barriers ambiri Cyrus si Mkhristu yayi Cyrus si Mwisraeli Cyrus akuyembezaso Mulungu Cyrus anali gawo la ndani la Lucifer so Mulungu samafunika pange interfere chimodzimodzi Lucifer samakwanisa pange interfere mwandani mwa Yobu ndikhulupirira tinozi nebe unless there is an agreement Mulungu analoke fine mwesi koma usalange yako Lucifer samatha upitirira pamawandani a Mulungu chimodzimodzi kwa Cyrus anali gawo la Satana anali leader wa ufumu wako mmene upangira claim kuti ndi wandani ndi wa Satana so Mulungu safunika pange nawo interfere but chifukwa mapemphero andani Daniel komanso tino Cyrus akusunga anthu akandani a Mulungu right Mulungu analolerapo chifukwa chalonjezano la Yesu kuti azabwere Mikael anabwera no though Cyrus is part of your side koma Cyrus asunga anthu andani anthu anga anthu amene akuyembekezera kubwera kwanga kuti nzabada ndipulumutsa and everything so lonjezano lili ndi lamphamvu kwambiri so chifukwa imene Lucifer anakanika kutchinjiza chochitikachi ndipo chochitika chinatheka so kuti no ine ndinakhala koko ndi mfumu yachani ya Persia manje lena tikamalenga malonjezano a Mulungu Masalimo chapter 34 verse 7 imakamba tinongera Yehova achinjiza kwa iwo amene akumuva iye ndipo kuwatani kwalandisa titawapesa kwambiri apa chifukwa tera apa chochitika chani ngera Yehova amene ali Gabriel anakhalabe kuti konko kupanga see the whole process mpaka zinatheka right so tipitirize pa Daniel okay so tupitiriza pa Daniel chapter 10 verse ya 14 aliya Daniel 10 verse 14 Daniel 10 verse 13 to 14 aliya 13 okay then verse 14 aliya ndadzera tsono kukuzindikirisa chodzagwera anthu a mtundu wako masiku otsiriza
So Gabriel brano bwabuza kuuza chimeja kila nthawi masiku rano osiri. So nkhani imene amakangana pakati pa Gabriel ndi Lucifer inali yokuza anthu akandani amulungu. Right? Tenzandari. Pakuti masomphenya awo ndio amasiku amtsogolo verse 15. So akumuza nanu wamaliza? Yeah. So akumuza masomphenya awo ndi amasiku aja anasogolo. Zimene Daniel anavesesa Daniel chapter 10 akuna anazivesesa. Zimene anazivesesa zimene ngera nafokusa Daniel chapter 9 zimene nazuna kali. So akumuza masomphenya awo ndi amasiku so ajani ansogolo. Right? When Daniel mena maambe chapter ja maambe anavesesa nda muzalinza jani zansogolo. So akuti Daniel anangokhala phe usayankhula ndipo atanaika nkhope yake kujani basi. Right? Apiliza ndawo ya Verse 32. verse 15 ngale. Yeah. Tena verse 16. 10:16. Ndipo taonani wina waunga ana anthu anakhuza milomo yanga. Pamenepo ndinasegula pakamwa panga ndi kunena naye woyima popenyera nane. Mbuye wanga chifukwa cha masomphenyawo zowawa zanga zandibwerera ndipo ndilibenso mphamvu. Yeah, so Daniel anafika pajoto nozowawa zadani zamubwerera alibeso alembe mphamvu. Fare amaona ngale waivesesa nkhani kumamuzere nkhanizo nzajani zakumapeto kubwezesa kwakajisi sikuyimira kajisi wako yekusa ndere ndikubwezesera kwakajisi kapena jonadi kapena chipembezo mapeto anyani and everything else zikubwera spiritual. So yanafika kuti so azarani zandi zeraini. Alright, so chuchitika mchana verse ndinali ya 17. Pakuti nyamata wa mbuye wanga inu pakuti nyamata wa mbuye wanga inu akhoza bwanji kulankhula ndi mbuye wanga inu, pakuti ine tsopano apa mulibenso mphamvu mwa ine osanditsatiranso mpweya. So akuti baba basi nangokhumula zilinganazo zona munthu amene mayembekeza atakuthandizani ngati munthu zadamu amande mupita ku America passport ndamandipereka papa ndipita papa ndikupereka chisazi chimene chachitikati pana nkwina ake amafuna ntchito. Right? So nkulu anayokuti nawagwira ntchito pena pake makompasa zonyeka kwambiri so amafuna ntchito. So akapanga apply ntchito kumala kwinako bwana ene akanamtenga mazala kupita kuti ane simagwira ntchito ti ndi akuchezera bwanji ndipanga apply interview post yake nditenga namba yanga akucheze basi apanga ubale chadi nezitika basa day bwana muli bwanji mapasa modi ya daresa kutino asamewale. Yeah, so papita pa nthawi yani akuti kwatuluka post. Right? Ndakula chana mbira sei pacho unapanga nawo interview ngati unapanga namba yako ndi chani nenkulu jara sina panga okay chabwino pakakasa china yeso upange ndo nduzi basi nthawi kudusa chana nthanda ka kumimbira dano munthu chisako yankhaso mwimbira sama chidika nkhano mapeza na munthu uje ndekira uzili imani fetu kusatira ntchito lina athara anati josana ati simeneyo atinafanga maliyo atadakhala basi wana wataguzikira chocho wana wakungoligalira za moyo wako muona wenepe. So zimene chitika Daniel ndi zimene zizababa kulamuza damwe zizino zamasiku akuti akumapeto ndi zinafika petuno wafokeratu alibeso chani mphamvu wangokhala kakasi zimene zinanchitikira bale zimene zinanchitika so chani Daniel verse 18 ndawerenga kale. So banabwera wina kumpasa chani mphamvu verse 19 aliya nati munthu wokondedwa atu ine usaope tendere ukhale nawe limbika etu limbika. Ndipo pamene ananena ndi ine ndinalimbikitsidwa ndinati anene mbuye wanga pakuti mwandilimbikitsa. So Daniel ati anamvesesa tino ambuye yake wamulimbikisano sopano. Right? So ya mayembekeza likachisabwezeresedwa ndende mfumu ibwezeresedwa. Right? Anthu abwezeresedwa isayamba kuyenda ngameza lekale komuzeli yaiba usomphenya ndakani akusogolo. So munga mene takhala tikona Daniel chinese kubwezeresedwa zinthu zinawochosedwa ku Israeli
ufumu, malo, kachisi, chipembedzero zonse out, right? Kumano kubwezesera kwake kuchitika monga metaphor kuti everything is now spirit, chinese chibwezesera kuuzimu, right? Kuti akubwezesera ndi dziko lapansi kubwezesera kwa ndani? Kwa anthu. Inayi dziko la Israeli inachosera mwana chimene chikubwezeseranso kwa anthu ndi dziko kuti likhale la anthu a Mulungu pa Daniel chapter 2. Pa Daniel chapter 7 chikubwezesera ndi ufumu amene Yesu ali patsogolo pake. Pa Daniel 8, 9 chikubwezesera ndi chipembedzo. Pamene pa Daniel chapter 11, 12 chikubwezesera ndi anthu a ufumu. Right? So Daniel akuuza dawu zinthu zakumapita nthawi iti. Ndara nafukira koma apana mulimbikisa kuti ayimechikire. Verse 20 aliya. Verse 20. Pamenepo anati, kodi udziwa chifukwa choti ndakudzera? Ndipo tsopano ndibwerera kulimbana ndi kalonga wa Persia, ndipo pomuka ine taonani adzadza kalonga wa Helene. So awa sizora uthana zatono pali mfumu ya Persia imene akumenyana ndi chiwanda cha Persia kapena kuti akathamene tazamenya chiwanda cha ku Greece. Awa uthana zato amene akulamula kusekunya ndani bacha ndi Sarani tikonzenepe. So amene apanga influence anthu amwe ndi Sarani kuzera mu maufumu adziko lachani lapasi. Komano chimene akutilimbikitsa machitatu ngakhale zili choncho angelo a Mulungu kumwamba kumayimirira anthu ake muchani muzonsezi. That's the understanding, right? Nimafuna kuona Efeso chapter 2 verse 2 sinawerenge. Efeso 2 verse 2 yani. Efeso 2. Zimene munaenda mukale monga mwa mayendedwe a dziko lapansi lino, monga mwa mkulu wa ulamuliro wa mlengalenga wa mzimu wakuchita tsopano mwa ana akusamvera. So akamba tono mzimu amene ali mfumu ya mpweya akamba za ndani? Za Lucifer. Now talinga na Efeso chapter 1 verse 21 aliya. Pamwamba pa ukulu wonse. Okay, tangena Efeso 6:12. Sorry, Efeso 6:12 aliya. 6:12. Efeso 6:12. Chifukwa kuti kulimbana kwathu silimbana nawo mwazi ndi thupi. So ife pamene tulimbana silimbana mwazi ndi thupi koma yamteni. Komatu nawo maukulu ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi a mdima uno ndi auzimu achoyipa mzakumwamba. Yeah, so auzimu sakuyipa mzakumwamba akamba za maukulu ndi mphamvu akamba za Lucifer ndi angelo ake. Right? So amene wakubwera bwanji Akolose 1 verse 16. Akolose 1 verse 16 Kodi mwa iye zinalengedwa zonse zamwamba ndi zapadziko zooneka ndi zosaonekazo, pakuti kapena mipando yachifumu kapena maufumu kapena maukulu kapena maulamuliro, zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi kwa iye. So zinthu zonse zinalengedwa mwa iye. Wese tikamakamba za maukulu mphamvu zonse zinalengedwa mwa ndani? Mwa iye ndi kwa iye. Akamakamba zinalengedwa kwa iye thana zonyani. Mulungu atalenga zonse chilese chinayi chabwino. Chifukwa Mulungu ekhanda abwino wangwiro ndipo woyera. Mulungu anapanga china chake kuti zonse zikhale zabwino. Anapereka mzimu wake mwake mwanjani? Mwa zonse. So chinese mlandu ndi mzimu wa Mulungu. Ndikho atiwazenera. So Lucifer ataudira china iye achani maukulu amene akamba anapanga defect lusando kano maukulu a mbale achani ya ndima. So amene ndi amene timatani timalimbana nawo. Ndikho atiwaze. Yeah, so chuchitika choncho komano ngakhale zili choncho Yesu anabwera kuzachita china chake. Akolose 2 verse 15 aliya. Atavula maukulu ndi maulamuliro anaonetsera poyera nagonjetsera nako. So Yesu anagonjetsa maukulu zonse anagonjetsa chifukwa anabwera padzoka pasana chimwe ndipo anagonjetsa zonse. Right? So atagonjetsa zonse akuti chani pa ife Akolose 2 verse 9 ndi 10. Verse 9. Pakuti mwa iye chikhalira chidzalo cha Mulungu mthupi. Yeah. So mwa Yesu muli chidzalo cha Mulungu mthupi. Verse 10 aliya. Ndipo muli odzazidwa mwa iye ndiye mutu waukulu wonse ndi ulamuliro. So ukulu woposa maulamuliro ndi zonse ni ndani? Ndi Yesu Kristu. Yekha amene adakatha kunthandiza Gabriel ni ndani? Yesu Kristu. Fatani maukulu a dziko lapansi pano akamba za
mkulu amene ali Kalonga wa Persia, Kalonga soja wa Greece, right? So Gabriel ine ndili konkuno mfati Kalonga wa Persia akachoka abwera soja wa Greece machitena amidi ndi apereza akachoka kubwera ndani ahelene amene azazuzo anthu andani amulungu ndakuza ife sili kulimbana ndi chani tuli ndi mwasi koma ukulu ndi ulamuliro amene ifeyo ndife akulu kuposa iwo chifatuno tili ndi Yesu amene ali ndi umulungu wonse mjani nthupi, right? So ngati tili mwa iye Efeso chapter 1 verse 3 mali jani Efeso 1 verse 3 Efeso 1 verse 3 walemekezeka mulungu ndi atate wathu atate wa ambuye wathu Yesu Khristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu mzakumwamba mwa Khristu. So akuti atidalitsa ife ndi dalitso lonse wa mzimu muzajani mzakumwamba ngati Yesu Khristu anagonjetsa zonse ndikukhala pamwamba pa maulamuliro onse ndipo ife tili mwa iye ndikuti mwa njira ina ifeso ndife agonjetsa mwa ndani mwa Yesu ndikuya tinozene be. Alright, verse 21 verse 21 verse 20 and 21 Efeso 1 verse 20 and 21. Okay, verse 20 imene anachititsa mwa Khristu imene anaukitsa kwa akufa namkhazikitsa pa dzanja lake lamanja zakumwamba. Verse 21 pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa si nyengo ino yapansi pano pokha komanso ya iyo ikudza. So Yesu Khristu ali pamwamba pa zonse. Ndeni mafuna apa Roma 8 verse 33. Roma 8 verse 33 ali 8 verse 33. Ndani adzanena osankhidwa a Mulungu, Mulungu ndiye amene awayesa olungama. Verse 34. Verse 38. Verse 38. Mafuna 38 ali pamene pakuti ndakopeka mtima kuti ngakhale imfa ngakhale moyo ngakhale angelo ngakhale maufumu ngakhale zinthu zilipo ngakhale zinthu zili nkudza ngakhale zimphamvu. Verse 39. ngakhale utali ngakhale kuya ngakhale cholengedwa china chilichonse sichingadzakhoze kusiyanitsa ife ndi chikondi cha Mulungu chimene chili mwa Khristu Yesu ambuye wathu. So akamba za principalities and powers palibe chimene chingalekanitse ife ndi chikondi chimene chipeza mwandani mwa Khristu Yesu. So tikuthaona no ndithu pali ndithu mkangano waukulu pana mkangano waukulu chiyambire kuti Lucifer ugwa. So dzuka pasi pano Adamu atagwa anabwesa tchimo ndi ife mene gawo ndani la Lucifer. So Lucifer manga claim kuti no anthu atachita nawo amene angafunire mwana isomo ya Mulungu chimamulesa kuti no pali lonjezano ili inde ziliyonse panopa koma Yesu adani azabwera. Ndikona mabwera chithunzi pa Daniel chapter 10 cha Yesu Khristu amene akuoneka ali ndi belt ya golide, thupi lake la bronze, maso ofira yani ngati lonjezano. Daniel chapter 10 lonjezano. Chivumbulutso chapter 1 cheni chokhazikikacho kuti Yesu auka ali kumwamba adini amene nafa mwani ni moyo akumuonetsanso maso ngati moto, thupi ngati brass, right? Zomwe zijana zikamba pa Daniel 10 zikuoneka pa chivumbulutso chapter 1 zonse zimene zochitika Yesu zikukwanisira ife Yesu lonjezano lake latani lakhazikitsana sopano. So tana kuno athamonga ndi influence ife athaupemphera Mulungu amalowera to the same extent Lucifer madana amalowera. Ndikupeka chisanzo anthu amati amagulisa moyo wawo kwa Lucifer chimachitika njani amazati no amakhala ndi gawo lonse la ufumu wa ndani wa Lucifer amatha kulemera amatha kumachita zonse ndikumathekera zapaya pano koma uzati chipongso palibiretu tinozenepe ifeyo sitikapemphera Mulungu amatani amalowera ife timakhala toziphatika ku ufumu wake wa ndani wa Mulungu. Ndikhulupirira tikuona mezi kukhalire. So influence malamulo ake mene Mulungu anazika ndo Mulungu azilowera mu zinthu zake to the same degree mene Lucifer athakulowera muchani mu zinthu zake. Pafunika pakhale fairness alisaka kuonesa ufumu wake, right? Ninkona tikamapita kumapita nthawi kuti no lemba la chilombo likuyikira Mulungu so nice awupanga exact mo control pa nthawi kuti no akwapasa the latter rain and pouring.
kuti no Lucifer kukhwimisa mbali yake Mulungu saurana kukhwimisa mbali yake kuti mafumu ayende chinese chinondeke mpaka kujani kumapeto anthawi. So chimene tingayitanire kwa anthu amundo tinote tisasiye ujani kupemphera fali pali nkhondo ndithu ya uzimu imene machitika. Nkhondo ilipodi ndipo nkhondo ndi yachani ndi ya uzimu imene tikaona muno bwino Mulungu akuchita mwapadera ndipo akhala nafe ndithu. Sunzanga payi mafunso pa zimene tafotokoza tinamalize una ndimanga. Palibe? Alright, so legeze mpakani.